The following tauparapara are compiled by Matua Te Hira Moana Wharenui for the purpose of my whānau to teach their tamariki and mokopuna. These examples of tauparapara are resources for you to learn, so you don't end up saying the same one over and over again. The concept of each tauparapara is like doing a ritual chant or karakia into the heavens and blessing each realm or dimension that the womenfolk have open in their karanga. The tauparapara is done by the men to bless each threshold and doorway of each realm or dimension and to acknowledge our dearly departed loved ones who have passed on, to be welcomed within the karanga and tauparapara. Tapatapa tū ki te rangi whakaeaea kau ana, kei runga i te koti pū, kei raro i te koti hono. I konā koutou mihi mai, tangi mai ai ka mau te hono. Whiti tua, whiti ara rānei e te rangi e tū iho nei te papa e takoto nei. Ngā tūpuna whare e tūtū nei, e pupuri nei ngā ihi tapu mana o Tawhito nuku o Tawhito rangi. O koutou manawa ki o mātou manawa ko Tāne ka irihia. Whano, whano, ara mai te toki haumi e hui e, tāiki e. Ka pūhao te ata hua ki rangi. Ka tuwheretia ngā tatau o Tikitiki-o-rangi. Te kore tāmaua te hiringa, te kore tāmaua te horanga. Te kore te whakaarohia i te tīmatanga, te kore te whakaarohia i te otinga. He kore tau awhia, he kore tau tātai, he kore tau ritenga. Te kore pē nui, te kore pē roa, te kore te wāhi awa, te kore te toitoi awa, te kore te tupua, te kore te oranga, kia tūturu whiti whakamaua kia tīna. Tīna, haumi e hui e, tāiki e. Whakarongo, whakarongo. Ko wai te manu e tau nei, ko wai te kōrihi e tau nei. Kei te rongo te pō, kei te karanga te ao. Aratakina te hau i te āwhiowhio takehia rā kia huakina i ngā tatau. Ki te kura i Monoa, he tauira nā Tuawhakarere, he tariao nā Tuawhakaoati. Whakatau mai rā, whakatau mai rā. Whakatikatika ki te ora, whakatikatika ki te pai. He mana, he reo, kia tukua, kia puta. Auē te mamae, auē te aroha. Auē taukiri e. Tūtū mai i ao pari karangaranga, Karanga te pō, karanga te ao, Karanga te rā e tū iho nei. Te kōrero i te wānanga o Pūātakataka o Pūāwhiwhiunuku o Pūāwhiwhiurangi, Te marama hūnuku, te marama hūrangi, Kua takoto i te hau o tua whakarere, ki te hau, ki te reo. O Aitua, o Aituere, o Aitu kikini, o Aitu Tamaki, o Aitu whakatika. E whakatika nei koutou ki te pō nui, ki te pō roaroa, ki te pō kaurā, ki te pō uriuri. Ki te pō kakarauri, ki te pō kerekere, ki te pō tamaku, ki te pō i au ai e moe. Ka moe ki ai o nuku, ki ai o rangi. O koutou manawa ki o mātou manawa ko Tāne ka irihia. Whano, whano, ara mai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Tākina atu ko te kawa nui, ko te kawa roa, ko te kawa tiketike, ko te kawa tuatahi, ko te kawa tuangahuru, ko te kawa tapu, ki a Io Matua Nui, kia mau ki te tika, kia mau ki te pono, kia mau ki te aroha. Tihei mauri ora. Wawahia te urutapunuitanga o Iwa Matua Kore i te wāhi ngaro, kia tūwheretia ki a Ranginui, kia tāmaua ki a Papatūānuku, kia tauawhia te tupua e whakaata mai nei. Honoa rā tira tangata ira atua whakahokia te ngaongao o te whatumanawa ki te kōpū o te whenua hei muramura toha ki te whei ao ki te ao mārama. Māturituri whiti whakamaua kia tīna tīna. Haumi e hui e tāiki e. Kua whati rā te tara o te marama. Kua tiaho mai ngā whetū i te rangi, ko Ranginui e tū iho nei, ko Papatūānuku e takoto nei. Ka tū mai te wiwini, ka tū mai te wawana, ka tū mai te toki o Tū. Tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e. Whakamau tonu atu te mārama, te titiro, te moana i roki ai te tangata, te hoenga o ngā waka e tira haere na, mai i te whai ao ki te ao mārama, māturuturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e. Homai te roimata kia tāheke ai iho, i te roa o te rangi te mutu noa te aroha, mai i te whai ao ki te ao mārama māturuturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e.